pini arni an nangbor-ibom lang. Idunghet a-state atum aphan, idunghet a-country aphan abangke, pini abangke Bangladesh asonson abangke laso deep state conspiracy. Sarthe Ronghi, Sarthe Ronghi, তেখেতে সাৰথি ৰংহি মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ সভাপতি, জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী, গোটেই অফিচ বেয়াৰ টিমটো ডিজলভ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰা হৈছে। তাতো আৰু আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিও তাত ডিষ্ট্ৰিক্ট মহিলা কংগ্ৰেছ সভানেত্ৰীও গোটেই ডিজলভ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। Dak hajar hajar kuti atangka pini ke different political parties atum aphan, different agent atum aphan, different individual atum aphan, different leaders atum aphan pini ladak India along nangkeklem. District Mohila Congress abitung BJP along nangdunjam, West Karbi Anglong asor ke. Mane ke Block Congress abitung pensi nangdunjam. Mane ke Mondol Congress abitung pensi nangdunjam. Mane ke APHLC Central Committee pen chenglok, APHLC Mondol Congress, Mondol alangtum Constituency Committee Mondol alangtum a-leaders pen chenglok, pangrumpet pen, lapen ke rong a-leaders, lapen local la polling station a-leaders, APHLC lapen Congress pangrumpet pen non an aphai kelong 1,27,000. Lasi latum aphan BJP a-party along ke akimi aphan chiklo. Lasi BJP aron along ketok ang ateng pensi aban atum aphan inghon nangji, manpeng pi nangji, akimi atum aphan atum inghon nangji, aban atum aphan manpeng pi nangji, akimi atum aphan. Laso pachetong si pini APHLC lapen Congress pen a-leaders atum aphan dak mane ke district BJP along arpi pekonpo, mane ke mondol along pekonpo, mane ke local committee along arpi, district lapen mondol kado, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, T Morcha, OBC Morcha, Kisan Morcha. Lahai atum along tame pekon. Lasi, laso aphuthak si pini details kachingvai, lapen joining a-program ta aphuthak dolo, dobom joining program. Dak ke 14 arni. Joining program 14 arni. Joining program ke continue dopo. Joining office. Jarso government a-program ke klem nangkok, kaprek kaprek asai angdeng dokok ajoine si Guwahati lapen council. So pachetong adak apotsi, ai joining program klem nangkok. Lapen sir, APHLC pen Congress atum kipu BJP atum mass joining kedeng aret ke lake APHLC pen Congress atum kaphere a-joining si alangtum mass deng aret pu labangso alam. Rat abang nangdunji, rat atum mane atum manpeng pi. Lake alangtum alam kaphere kali si. Congress pen APHLC pen phere pinsi te MDC election phongni ta position zero lo ente. BJP Karbi Anglong phongni a BJP ta position zero lo. MP pi ta hini lo, MP ta ente Congress pen APHLC na hai dolo. Lasi alangtum alam lo lake. Rat ke abang ke itum tengpon nang. Lapen te la mass joining along sir la bang suri bang pharo ke join join atum labang ke arnivang la mass joining kedeng labangso jongsi la anam amuluk jongsi BJP along si vadun late kopi athe si mane mass joining kedeng lo puta Congress pen BJP, APHLC pen kiring je. Bang nang halaso party pen che-o pen Narendra Modi kejapon a-party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, JP Nadda, Dilip Saikia, Team Karbi Anglong kejapon a-party keklem kedam mesen ajoine si bang nangkedun. Halaso party pen che-o si bang nangkedun. Kali bang la.